Og det kan jo godt være, at det her det er sommerkoncerten, og det vil passe rigtig godt at synge en sommersang her. Men det var vores første sang. Den tog vi der. Baghistorien er lidt, at dengang vi begyndte at øve den her, så var det altså forår, fordi det er det, den handler om. Så nu får I den alligevel, fordi det er nu, der ligesom er mulighed for den. Den handler om foråret og alt det, der springer ud, og der kommer tilbage til os. Det er dejligt tid på året. Vi ser alle blomsterne og træerne, og det er en smule varme, man kan tåle at gå udenfor igen. En eller anden smøg over. Og så kommer fuglene. Lige præcis fuglene, det synes jeg er noget af det dejligste, der vi får. De kommer tilbage fra sydpå, her tilbage. Vi får at høre og se igen. Det er så dejligt. Og lige når det kommer til fugle, så er der én ting, som jeg synes er specielt dejligt. Og det tror jeg, vi vil synge en sang om. Spring is here, spring is here. Life is skittles and life is beer. I think the loveliest time of the year is the spring. I do, don't you? Of course you do. But there's one thing that makes spring complete for me, and makes every Sunday a treat for me. Afternoon when we're poisoning pigeons in the park. Every Sunday you'll see my sweetheart and me as we poison the pigeons in the park. When they see us coming, the birdies all try and hide, but they still go for peanuts when coated with cyanide. Bright, everything seems alright when we're poisoning pigeons in the park. We've gained notoriety and caused much anxiety in the Audubon Society with our games. They call it impiety and lack of propriety, quite a variety of unpleasant names. But it's not against any religion to want to dispose of a pigeon. So if Sunday you're free, why don't you come with me and we'll poison the pigeons in the park? And maybe we'll do in a squirrel or two as we poison the pigeons in the park. We'll murder them all amid laughter and merriment, except for the few we take home to experiment. My pulse will be too far.